La chatelis, hijo na mohen, magtetazo le chatelis. La mel, hijo na mohen, apteguatlak, te na chujuenej, la les, la ye, la chechalis. Aptewuj pechujuenyaj te ihi. Chinawoye chujuenyaj ni, ichot na mehen, tam nawoye magte is. La ye te na hanej, te na tuye islokej magte ihi honat na. Hapte timenej te na hanej, te ichep antejuala, te wujpe magte ipe honat. La ye te na hanej, te chitaslo te wok. La ye islokej magte ihi lecho. Leslipei, natajuelej wahat, hatlay, la yahuenchey, la ye, tijuenam hohen, huichilejeyis. Mas yexo, la pante. Jualas tejuyetil inam, islokej namel, la yeslapunjua, tena iyej itahte honatzi. Tamnach ahuye, la chati, te llamé pachlayis pante. Tahte neuchut, uempoe makte uyame atana. Tahpete ochahuye ochati. Honatzina, uyame tahte sam ihoye itahlip. Uchila hiweno le wet, sam ichuma le kahilu, tam ila nil yokwas, tam iyenli le tzuk, iyahin no, iyahin islokej namel. Ola tete yamli, maljekte ichach, la pachla is le pach, Uhi yokwas, tam ikasi. Mas lichte ilej lepani. Tumete yok, iche pante. Juala tahte isilatach. Iyej uchi. Wuhpeti kasta. Tik ichet inayach. Samet watsanchayach te ipehonat. Honatzipej, la ihutuek uichi, tam ihoñen. Jualas pante, islokej magte ihinsen tlacho. Et ischuk oyok, slag ihi letze slag. Habte timenech, te ischik nat uye, Hatlani. Iche el te ijuen, te hap lewo te ihipej. China watla le sacha, ukmak te iwen, masej le sawos, ok le chutan, hap te sakacha, sayelet iwoyete nayensilet chi uatla olahni magchehape, uchumpete uot asyaja sawuk. Magte uatla utase sam. Halani wuhpe magte iwen namohen. Tachte nechewach. Te sawuk ahatach. Ien lislokig magte ihonat. Ien litsentlak. Tam ihuent nowichi. Te iwoye chichuma islokig wahat te ihi tsentlakcho. Lame te inayeg te wichi ilan katutach nitzach. Katutach. Hap wahat te wuchte silatach.
Jualas ante isloque huchi iwen lesak tiknem la llame. Inoch ihape chik ichuyu ihoho sen plakcho tamilani wahnate iwatla te iwatla kituh tam ihane lewet samet katutachte neilan iwen pechtet ilin uktiach papech te ihinte wokcho iwenete isi te tale te juala ihutumpe letach tamnen konyach te isilatach leslay mas lechts op ante tam inam juala chihape te iche hino te ichate honatni wichi tiyech tokwach sam iwen lekanyayach ita juelech uhpehonat hapte ilumpe islokehonat lipei wichitzo pachita juelech tam inuaye tam hapte flam ichailan hiwen lekais pasang te ichailan hapte timenech te ilumpehonat it ukemak te te silatach te watlaki no lekais hapte te humin sam ilunli soke huchi wet tam ihanech te iche hala te isloke wahat te ihin lecho hinoliste tahnai ihueno mak te isloke samel ihanech chilehoho templak te crevoyete lelan katutach samihanech te maslechzo wichilekei isloke juaras te ilumpeonat te ajonaich te chihape te pach samyok tik oslok maktisilatach te watlak wehno kais tam iame hala te wuch le wolei chate itach ichate pulei sam iseltech iahin loch lipei itichune hino lis lethamet atana ihanech te hape hala te hituke haphala te iwenisloke wahat tam supie te ihoho templakcho te ihi chehui iwempe te te silatach mak te ihi templakcho sam iwene tektach tam ihoye leslip itaipa te itichun tat lehun sektiajo lekais la yemak ti watlak te sam iwehno hapte te ihi lesetek la ye te tichune lekais sam iwatla wahnyat te iwehno lekais sam tik ihanech chivoye
Masliech islokhi no te chailan le hunniach kasilet otle. Tami woye makte taslo le tichuniach te ihumin le kais. Tik chahuye le tanai le tamet. Tami chuma le kahuntach itaye katutach. Chipa hiwen teinam. Ihoy wachlip. Tam ihi chach katutach. Tam ilate te isok echonak te techel. Tam wasi isok exemplak. Te wok le kawach ihan sit tokwach. Tam wuchten wai. Tam inu aso ti achtsot at. Ichepech te watla te ikanech te wok. Te ihan si maslich so te sai tate hanlai. Wok sai tate ahuenche. Tiki hanech te woye. Hab te ihan sit at. Tam nem konjach te wuch pe wach te ihan si. Maslich so te sai yen si te wok sai tektach. Te nawen te iche la wetes. Hab sakata naile samet. Te wet nam hohen. Le chuwen yach te ihi. Hab te is. China chutna chahuye. Is chiknat uye. Slokig maak te ipe honat. Satanai chuwen yach. Ichot namehen, chinachu na chahuye. Ischik tikna petetla. Tam natiachole na yich te went namohen. Chi le weno a el chihape. Magte owen amho. Le sakanechla magte is. Hapte hi wen. Le kanyayach. Hab tachna. Te ulate te tasluchati. Tam chi tiamel lamet. Islokich namel. Yoktem. Kamach. Ihi usletek. Tamutichu nepech. Te watlak. Usakanech. El Juhuenyach. Telepes le samet yok. Tichunepech. Magte uwen ahmo. Ischikle juhuennech. Ales. La yea chechalis.